¿Qué se siente? ¿Qué pasó? Cómasela. Cómase su nieve, gorda. Cómase su pinche nieve. ¿No la vas a comer? Éntrale. Mi amor, se agarra de aquí. Y yo, Miguel. Ven, se agarra de ahí. Chingate Eso tu... no es de mi infancia. Así, para que no te ensucies. Chingate tu nieve. Trague, quejándose. ¿Qué pasó, Regina? ¿Qué? ¿Qué pasó? Se emperra, pero... Que se la des. A ver, dásela otra vez. No, ya Entonces no no. había mucha variedad de dulces, estaba. De las que tú dijiste, no.